Ech sinn d'Tessy, ech maache Musek, Fotoen a Videoen. Fir de Projet Sound of Data hunn ech den Traffix Dataset benotzt an ech hu mech op een Dag am Fong begrenzt. Dat heescht, ech hu mech am Fong gefrot, wéi war deen Dag, wou ech selwer op där Streck gefuer sinn, also op der A4. An do ass mer agefall, dass ech deemools op mengem Gebuertsdag op där Streck war an dass ech deemools gewuer gouf, dass ech Corona hat. Dat heescht, ech hu mer deen Dag rausgesicht an ech hu bësse versicht am Dag, also a mengem Lidd iwwerhaapt mol dat widderzespigelen. Dat heescht, dat wat ee vum sengem Dag kennt, den Dag fänkt roueg un, da gëtt e méi hektesch an dann hält e rëm méi lues op. Ech wollt och de Saxophon huelen, fir den, also d'Date méi siichtbar oder méi héierbar dee Moment ze maachen. An dofir hunn ech dann déi verschidden Dates, also déi verschidden Daten aus dem Dateset hunn ech a mengem Filter fir de Saxophon benotzt. Dat heescht, an der Live-Performance héiert een de Saxophon an den Toun gëtt verschafft duerch den Dateset.